Seigneur mon Dieu, dès le lever de ce jour, je choisis de te bénir, je choisis de te louer, je choisis de proclamer ta grandeur, non pas seulement quand tout va bien, mais en toutes circonstances, comme il est écrit dans le psaume 34, que je bénirai l'Éternel en tout temps, que sa louange sera toujours dans ma bouche. Oui Seigneur, aujourd'hui encore, ma bouche s'ouvre pour te glorifier, même si mon cœur porte des fardeaux, même si mes pensées sont parfois troublées, même si mes yeux voient dans des défis autour de moi. Je décide de t'élever au-dessus de tout, car tu es digne, tu es fidèle, tu es immuable. Père céleste, je te bénis dans la joie et dans la peine. Je te bénis dans l'abondance et dans le manque. Je te bénis dans la santé comme dans la maladie, car je sais que tu ne changes pas. Même lorsque mes circonstances changent, même lorsque les hommes changent, toi tu restes le même, plein de bonté, riche en amour, puissant pour sauver. Alors aujourd'hui, je ne veux pas être un adorateur conditionnel, mais un adorateur fidèle, un cœur qui te loue même dans la tempête, une âme qui chante même dans la vallée. Seigneur, je me souviens de cette femme, accablée par des difficultés financières, qui ne savait plus comment nourrir ses enfants. Tout semblait fermé devant elle, les portes refusaient de s'ouvrir, les ressources étaient épuisées. Et pourtant, chaque matin, elle levait les mains vers le ciel et disait « Seigneur, je te bénis, car tu es mon pourvoyeur. » Et un jour, contre toute attente, une aide est arrivée, une porte s'est ouverte, et ce qui semblait impossible est devenu un témoignage vivant de ta fidélité. Père, je comprends à travers cela que la louange précède souvent le miracle, que la foi ouvre les portes que la peur ne peut franchir. Seigneur, je pense aussi à cet homme malade, affaibli dans son corps, dont les forces semblaient l'abandonner. Les médecins parlaient, les diagnostics étaient lourds, mais au milieu de la douleur, il murmurait encore « Je bénis l'Éternel en tout temps ». Même lorsque son corps criait, son esprit te glorifiait. Et progressivement, la guérison est venue, comme une lumière douce mais certaine, preuve que tu es le Dieu qui relève, le Dieu qui restaure, le Dieu qui entend les cris de ceux qui se confient en toi. Seigneur, donne-moi cette même persévérance, cette même foi qui ne dépend pas des circonstances. Aujourd'hui, je choisis de dire comme David, « Mon âme se glorifie en l'Éternel ». Que les humbles écoutent et se réjouissent. Je proclame que tu es bon, que tu es proche de ceux qui ont le cœur brisé, que tu délivres ceux qui ont l'esprit abattu. Même si je traverse une saison difficile, même si je fais face à des blocages, des retards, des incompréhensions, je refuse de me taire, je refuse de laisser la peur étouffer ma louange, car je sais que tu agis dans le secret, je sais que tu prépares des solutions que je ne vois pas encore. Seigneur, je te bénis pour les combats que je ne comprends pas, car ils me rapprochent de toi. Je te bénis pour les larmes que j'ai versées, car elles ont arrosé des graines de foi. Je te bénis pour les portes fermées, car elles m'ont empêché d'aller là où tu ne voulais pas que j'aille. Je te bénis même pour les silences, car dans ces moments, tu travailles profondément en moi. Aujourd'hui, je proclame que je ne serai pas esclave de mes émotions, ni prisonnier de mes circonstances, mais libre dans la louange, libre dans la foi, libre dans la confiance en ton amour. Je choisis de chercher ta face, et je sais que ceux qui te cherchent ne manquent d'aucun bien. Je choisis de te regarder au-dessus de mes problèmes, au-dessus de mes dettes, au-dessus de mes douleurs, au-dessus de mes peurs, car tu es plus grand que tout cela. Seigneur, mets dans mon cœur un feu de louange qui ne s'éteint pas, une voix qui proclame ta fidélité même dans l'épreuve, une foi qui persévère même quand les résultats tardent, que ma vie devienne un témoignage vivant, que ceux qui me voient puissent donc se dire « Dieu est réel, Dieu est bon, Dieu est fidèle ». Je te bénis ce matin, non pas parce que tout est parfait, mais parce que toi,
tu es parfait. Je te bénis, non pas parce que je comprends tout, mais parce que je te fais confiance. Je te bénis, non pas parce que je vois déjà la solution, mais parce que je sais qu'elle vient. Seigneur, aujourd'hui, ma bouche te glorifie, mon cœur te célèbre, mon âme s'attache à toi, et je marche dans cette journée avec la certitude que ta bonté m'accompagne, que ta main me soutient, et que ta fidélité ne me fera jamais défaut. Seigneur mon Dieu, je me relève dans la foi et je déclare encore, je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Oui Seigneur, je fais de la louange mon refuge, je fais de l'adoration mon arme, je fais de la reconnaissance mon langage quotidien. Père éternel, il est écrit que ceux qui regardent à toi sont rayonnants, et leur visage ne se couvre pas de honte. Alors aujourd'hui, je détourne mes regards de mes limites, de mes échecs, de mes inquiétudes, et je les fixe sur toi. Je te contemple dans ta gloire, dans ta fidélité, dans ton amour infini. Et déjà mon cœur s'apaise, déjà mon âme respire, déjà mon esprit se fortifie. Tu es mon secours, tu es mon appui, tu es mon libérateur. Seigneur, je pense à ce jeune homme qui avait tout perdu, son travail, ses repères, sa stabilité. Il était au bord du désespoir, mais au lieu de s'enfermer dans la plainte, il a choisi de te louer chaque matin. Il disait « Seigneur, je ne comprends pas, mais je te bénis. » Et dans ce choix courageux, dans cette décision de te glorifier malgré l'incertitude, tu as ouvert un chemin nouveau. Une opportunité inattendue est venue, une porte plus grande que la précédente, et sa vie a été transformée. Père, cela me rappelle que la louange n'est pas une réaction aux bénédictions, mais une clé qui attire ta faveur. Seigneur, je me souviens aussi de cette mère qui pleurait pour son enfant, inquiet, troublé, perdu. Les nuits étaient longues, les jours lourds, mais elle ne cessait de proclamer « Mon Dieu est bon, mon Dieu est fidèle ». Et un jour, lentement mais sûrement, la paix est revenue dans cette famille, la restauration a commencé, et ce qui était brisé a été relevé par ta main. Oui Seigneur, tu es le Dieu qui entend, le Dieu qui agit, le Dieu qui restaure. Alors aujourd'hui, je refuse de laisser mes circonstances dicter mon attitude. Je choisis de bénir ton nom dans les moments visibles et invisibles, dans les victoires comme dans les combats cachés. Même si personne ne voit mes luttes, toi tu les vois. Même si personne ne comprend mes douleurs, toi tu les comprends. Et c'est pour cela que je peux continuer à te louer, car ma foi ne dépend pas du regard des hommes, mais de ta vérité éternelle. Seigneur, je proclame que ta présence m'entoure comme un bouclier, que ton ange campe autour de moi et me protège. Je n'ai rien à craindre, car tu es avec moi. Même si les difficultés financières se présentent, je déclare que tu es mon pourvoyeur. Même si la maladie essaie de m'atteindre, je déclare que tu es mon guérisseur. Même si l'ennemi tente de me décourager, je déclare que tu es ma victoire. Aujourd'hui, je goûte et je vois combien tu es bon. Même dans les petites choses, même dans les détails invisibles, je reconnais ta main. Je vois ta grâce dans mon souffle, dans ce nouveau jour, dans les opportunités à venir. Je choisis de ne pas attendre un grand miracle pour te louer, mais de te célébrer dès maintenant, car chaque instant avec toi est déjà une bénédiction. Seigneur, remplis mon cœur d'une joie surnaturelle, une joie qui ne dépend pas des circonstances, une joie qui traverse les tempêtes, une joie qui brille même dans l'obscurité. Que cette joie devienne ma force, que cette louange devienne mon langage, que cette foi devienne mon fondement. Je marche aujourd'hui avec assurance, avec paix, avec confiance, car je sais que tu es à l'œuvre. Même si je ne vois pas encore tout, je sais que tu prépares quelque chose de bon. Même si le chemin semble difficile, je sais que tu m'y conduis pour un but. Et dans tout cela, Seigneur, je continue de te bénir, je continue de te glorifier,
Je continue de déclarer que tu es mon Dieu, mon refuge, ma forteresse, et que jamais je ne cesserai de louer ton saint nom. Père fidèle, il est écrit que tu délivres ceux qui crient à toi. Alors aujourd'hui, je ne retiens rien, je ne cache rien. Je viens devant toi avec tout ce que je suis, mes faiblesses, mes doutes, mes blessures, mais aussi avec ma foi, avec mon espérance, avec cette conviction profonde que tu es un Dieu qui agit. Même quand je ne vois pas encore le changement, je sais que tu es déjà à l'œuvre. Même quand le silence semble long, je sais que tu n'es jamais absent. Seigneur, je pense à cet homme qui était accablé de dettes, poursuivi par les inquiétudes, enfermé dans des calculs sans fin, incapable de voir une issue. Mais un jour, il a décidé de changer son langage, de remplacer la plainte par la louange. Chaque matin, il déclarait « Seigneur, tu es mon secours, tu es ma provision ». Et peu à peu, des solutions inattendues sont apparues, une idée nouvelle, une aide imprévue, une faveur inattendue. Ce qui paraissait impossible a commencé à se débloquer, et aujourd'hui, il témoigne que ta main n'est jamais trop courte pour sauver. Père, je saisis cette vérité. La louange ouvre des chemins là où il n'y en avait pas. Je pense aussi à cette jeune femme qui se sentait rejetée, oubliée, blessée dans son cœur. Elle portait en elle des cicatrices invisibles, des douleurs profondes, mais elle a choisi de te louer malgré tout. Elle disait « Seigneur, même si mon cœur est brisé, je te bénis. » Et dans ce choix courageux, tu es venu la visiter, tu as restauré son identité, tu as remplacé ses larmes par une joie nouvelle. Aujourd'hui, elle marche dans la paix, preuve vivante que tu es proche de ceux qui ont le cœur brisé. Amen.